tias kuv ua nkauj laug tas nyob ntuj Suav teb tom qab, twb tsis muaj ib tug twg tuaj xaws kuv mus ua leej twg nyab li. Koj puas kam tooj kuv sev tuav kuv hlab na, es coj kuv mus ua koj ib leeg nyab na los? Ntxawm yau, kuv los ib yam nkaus mas, kuv nyob ntuj Suav teb tom taug los twb tsis muaj ib leej twg yuav sawv yuav ua los ua. Yog tias koj kam ces kuv coj koj mus nrog kuv nyob xwb tiag. Tiag tiag na? Ab, me tub loj leeb a, nyob deb tag npaum no, yam nuj dab tsi koj puas nqa tuaj? Me nyiaj txiag luj lias koj puas muaj na? Yog koj muaj no, koj puas kam muab ib qho coj los ua puav pheej tseg rau kuv hais tias koj hlub kuv no na? Ntxawm yau, kuv nyob tuaj deb kev ntev, nyiaj txiag los kuv tsis nqa tuaj, kuv tsuas muaj txoj kev hlub xwb, kuv mam li muab txoj kev hlub pub rau koj. Ab, me tub loj leeb a, es koj hais li ko es kev hlub no ho yog dab tsi no? Kev hlub ces yam ntiaj teb no xav tau tshaj plaws mog. Me tub loj leeb, es yam ko kuv twb tsis tau paub dua ne. Nyiaj txiag twb muaj nqis tsis npaum txoj kev hlub, ntxawm yau. Yog koj pom ces koj yeej yuav xwb tiag. Li ntawd. Ab, me tub loj leeb a, txoj kev hlub ntawd kuv muab rau koj los yeej tau kawg mas, tiam sis kuv ntshai tsam koj mus ces koj tsis rov tuaj lawm ces kuv nyob kuv ho nyob tsis ruaj. Ntxawm yau, kuv mus xeb ib txog xeb cuaj ces kuv yeej rov qab tuaj xwb. Kuv ntseeg kuv tau koj mas. Koj ntseeg kuv na, cov neeg vam meej lawv tsis dag yus na. Twb xav tau ib qho khoom ua puav pheej ne. Es qhov ntawd ces puav pheej mog. Ntxawm yau, ntxawm yau, yog koj hlub kuv tiag ces wb nyob qhov no los tsam ntuj kub kub ces koj puas kam wb mus tom koog ntoo pem tod, wb thiaj zoo tham txhij tham txhua thiaj zoo mus taug kab nyuj kab npua yom? Tau mas.